Maggambara okko bolata. Maggambara okko bolata, narekko pura maggambara, nappa napitang emma'na sibawa bapa'na, makkeda, "Emma, Bapa', we, kanja'na gambarakku." Biasaki napodang ana'ta makkoro? Biasa. Tapi aga tapodangngi ana'ta wettunna tapitang makkeda, "We, kanja'na gambarakku, Emma, kanja'na gambarakku, Pa'"? Aga tapodangngi ana'ta? De'. Iyamiro biasa engka to podangngi ana'na makkeda, "Iya, aja na je'na. Alona koro maccule." Ye. Laosi esso ko bapa'na, napodassi bapa'na makkeda, "We, Bapa', kanja'na gambarakku," tapi aga podangngi ana'ta, Pa'? Laisampeangngi ana'ta, aga podangngi ana'ta? "Iya, aja na je', sibuk je' Bapa', na aja na muganggu Bapa'. Lo bawang maggambara-gambara kore." Tabe', padahal seharusnya tugas kita sebagai orang tua, narekko engka karyanya anak-anakta, napitangngi, nappai podangngi, sesibuk apapun, Pak. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sesibuk apapun, narekko engka napitangngi gambara'na anakta, tapodangngi makkeda, "Wih, luar biasa memang anakna Bapak." أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Malikul Quddusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya hormati Bapak Kepala Sekolah atau pejabat yang mewakili beliau, tapi sebelum saya lanjut, saya ingin mengajak kepada kita semua, karena hari ini ternyata Bapak Kepala Sekolah kita lagi diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena ada anaknya yang kecil, katanya masih kelas 3 SD, itu masuk di rumah sakit di Makassar. Saya ingin mengajak kepada kita, kita bersama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan berkah dari surah Al-Fatihah yang kita baca, insya Allah barakka'na iyaro surah Al-Fatihah ta, Pak Ibu, mabbarakka ilo okko idi tau mabbacae, iniakettoi barakkuammengngi mabbarakkai bacana Al-Fatihata, barakkuammengngi barakka'na iyaro nassabari penyakitnya anaknya Bapak Kepala Sekolah kita ini diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala kulli niyatin wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yang saya hormati Kepala Kantor KUA Kecamatan Tellu Limpoe yang merupakan senior saya di Pesantren As'adiyah Sengkang. Juga yang saya hormati Gurutta Ustadz Mustafa, beliau juga ini adalah senior saya di Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang bersama dengan istrinya juga. Alena, iya tau dua iye, Pak Yolo, Pak Kepala KUA dengan Ustadz Mustafa, beliau yang ospek saya waktu di pesantren. Disuruh kengkreng. Hadirin yang, Pak Desa yang sangat luar biasa apresiasinya terhadap kegiatan kemasyarakatan di Desa Tiati-Aji. Beliau ini Andi Muhammad Gusri, beliau adalah sahabat saya. Saya dulu masih staf di bagian Kesra. Saya sering sama-sama, waktu itu masih belum jadi kepala desa, Pak, ya. Ya, alhamdulillah berkahnya sekarang sudah terpilih menjadi kepala desa, insya Allah, amin. Bapak Ketua Komite SD Negeri 1, UPT SD Negeri 1 Tiati-Aji, orang tuaku, orang tua santri, apa, orang tua siswa, para guru, pendidik yang luar biasa, tabe ibu-ibu sekalian dan bapak-bapak sekalian, guru-guru dari UPT SD Negeri 1 Tiati-Aji, karena barakka'ta sehingga anak-anak kita hari ini kita bina, bahkan de'na cedde anak-anak yang lahir dari SD Negeri 1 Tiati-Aji ini yang hari ini sudah bisa tampil di tengah-tengah masyarakat, itu karena pekerjaanta, nasabari nakarana barakka'na paddissengetta. Hadirin, orang tua siswa yang luar biasa, yang selalu mendorong anak-anaknya. Ye, de napaja, nangngero nasengngero gurutta, de napaja lainannaki anakta. Dan betul itu, Pak, Ibu. Saya masih ingat waktu saya masih kecil, ya ko de to melo lo massikola, nalellungi aju ambo'ta. Engka ga biasa le lellung aju ko to matonna, ko de lo mengaji. Biasa manengi le barasa salima. Nih, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nakarana pammasena, barakka'na, sehingga ilalenna iye wettu mabbarakkaewe, kita bersama-sama melaksanakan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabe, Ibu sekalian yang saya dirahmati oleh Allah, saya ingin menyampaikan bahwa yang kita laksanakan ini adalah peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dimaksud dengan peringatan Maulid itu adalah bukan syariat, tapi peringatan Maulid itu adalah syiar. Tabe, Pak, Ibu, bedakan ki antara syariat dengan syiar. Kalau syariat, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, terkait dengan lima hukum Islam di lalenna agamata. Tapi kalau berbicara tentang syiar, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sepanjang itu, ya, dilaksanakan oleh ulama-ulama kita, to panritata, dan tidak bertentangan dengan ajaran agama dan syariat agama, itu hukumnya boleh-boleh saja kita laksanakan. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, bahkan menurut Ibnu Hajar Al-Asqalani dan Ibnu Hajar Al-Haitami mengatakan bahwa peringatan Maulid itu sallallahu alaihi wasallam seperti yang kita lakukan ini bisa saja berubah menjadi hukumnya menjadi sunnah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga ji jako tau mammauli. Ye, aga iyaro nasaba barakka'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam yakkattai. Saya ingin sampaikan ke ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah, bahwa ternyata sahabat-sahabatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam dalam mencintai Nabi, ye, ini saya jelaskan ibu sekalian, makkeda ternyata iyaro sahabat-sahabatna Nabitta, Pak, iyaro Nabitta narekko melo lo mattappa ulua, ye, narekko melo maccikkuru Nabitta, iya. Iyarega malampe, misalnya malampe laddani ula'na Nabitta, karena Nabi itu luar biasa. Saya ingin bertanya dulu sebelum saya lanjut. Tega magarettai Nabi Yusuf na Nabi Muhammad, Bu? Siapa yang paling gagah, mana yang paling gagah antara Nabi Muhammad dengan Nabi Yusuf? Yang kita kenal dalam Al-Quran bahwa Nabi Yusuf itu luar biasana garetta'na. Iya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Narekko makkira-kira lasunai makkunraie, nalalo Nabi Yusuf okko yolona, iyaro makkunraie de'na seddingi alena nira limanna, maddara-dara limanna, de'na seddingi onro takjubna lihat kegagahan Nabi Yusuf alaihissalam. Tapi pertanyaan saya, mana lebih gagah Nabi Muhammad dibanding Nabi Yusuf? Lebih gagah Nabi Muhammad, Bu. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Seandainya dipersentasekan 100% iyaro yasengnge garetta, Ye, seandainya iro yasengnge geretta makanja 100%, 50% nappunnai Nabitta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, 25% nala Nabi Yusuf, 25% ibage-bage. Engka natawana, Ustaz e? Ye, engka natawana Ustaz Mustafa, tawana Pak KUA, tawana Pak Desa, tawana Pak Komite. Nih, depi gaga ro sesae, Pak. Engka toni tawana sikolangnge koro, iro sesana 25%, engka toni tawana bulue. Ini hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa taala. Ye. Tapi ternyata kita lihat sejarah, dalam sejarah itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak Ibu, narekko melo lo maccikkuru Nabitta, karena itu Nabi makanja wilu'na. Ye, de baja pada ulu'na paccarama. Ye. Ulu'na Nabitta, Pak, makanja. Nabi itu sebahu ya, sebahu, rambutnya segini. Tapi narekko malampe ilo mattappa ulu'na Nabitta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ternyata iyaro sahaba'na Nabitta maccio maneng toi iyaro sahaba'na Nabitta lo maccinro lo ko Nabitta. Lo itappa ulu'na. Narekko itappani ulu'na Nabitta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ternyata sahabat yang mengikutinya, makkeda koro ilalenna riwaya'e, hampir-hampir saja onro nallaga-lagainna tauwe ulu'na, tappa ulu'na Nabitta, Pak Ibu, hampir-hampir saja ini sahabat sijagguru gara-gara nallagai iyaro welua'na Nabitta. Welua'na belaginna Nabitta engka barakka'na luar biasa. Inilah yang saya analogikan, magiro narekko mammauli i tauwe, Pak, namo kampong tello. Ye, namo kampong tello, mallaga-laga to, magi nallaga-lagai. Ternyata asennami Nabitta irampe-rampe narekko to mammauli, barakka ajajingennami Nabitta narekko to mammauli irampe-rampe, namo tello, yallaga-lagai to, padahal makamo ega tello ko bolata. Magai, Pak? Karena engka barakka nataro Puang Allah Ta'ala, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna iye nasitaggattungengnge sibawa Nabitta, Pak, engka maneng barakka'na. Saya ingin menyampaikan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dan inilah bentuk ekspresi cintanya sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba beda-beda maneng tu, Pak, Ibu, carana sahabat e pojiwi Nabitta. Ye, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang pertama, Ali karramallahu wajhah. Ye. Bagaimana, pekkogi carana Ali pojiwi Nabitta, Pak, Ibu? Ternyata di dalam sejarah itu dikatakan, makkada, wettunna ikeppu bolana Nabitta. Ye. Wettunna ikeppu bolana Nabitta, setelah apa? Wettunna engka parentana Nabitta makkada, he, salaiwi kota Madinah, salaiwi kota Madinah, salaiwi kota Makkah, allekka dapurakko lao okko Makkah. Hadirin jamaah, Madinah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata iyaro wennie, Pak, rumah Nabi dikepung. Ye, ikeppungi bolana Nabitta. Degaga wedding nola Nabitta. Jadi makkadaiwi Arab Quraisy pada waktu itu makkada, uppanna matu nasu narekko tengnga benniwi matu, tottama na bolana Nabi Muhammad, nappa leigajang okko yase'na onro attinrona. Tapi luar biasanya Ali karramallahu wajhah. Aga napodangngi Nabitta? Makkedaiwi napodangngi Nabitta, "Ya Rasulullah, izinkanlah, palaloka, e surona Puang Allah Ta'ala, iya passelleki okko yase'na onro attinrota, sehingga narekko matu malalengngi wennie, massuni ilalenna bolata, nappaki mallekka dapura salaiwi kota Makkah menuju ke Madinah. Tania idi nauno tau kapere'e, naengkia iya'mi nauno Ali karramallahu wajhah." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, engka tu ayat di dalam Al-Quran surah Yasin yang kita baca setiap malam Jumat. Tabe, mabbaca Yasin maneng moki ko wenni Juma'i, Bu? Ya, apa engka to tu tau de' namelo mabbaca Yasin ko wenni Juma'i? Ya. Tabe, engka siddi ayat okko, Ibu, tabe na, meloka palettukangngi, ah. Engka siddi ayat ilalenna surah Yasin. Tapake iyaro aya'e. Tillauwi barakka'na ko Puang Allah Ta'ala, tasalipuriwi aleta narekko meloki matinro, tasalipuriwi keluargata iya maneng, tasalipuriwi waramparatta, tasalipuriwi bolata. Insya Allah, narekko iyaro wennie engka tau melo mappiki jaja okko idi, nasaba barakka'na iyewe aya'ewe, insya Allah, degaga wedding nita sangadinna pandangan kosong. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aga iyaro? "Wa ja'alna min baini aidihim sadda." Ah, napala maneng. Tanranganna maya sitongeng, Ustaz. Ini, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa taala. Mappammula matu, Bu, ya, Pak, tapaggurui ambo anakta, lisa bolata, narekko meloki matinro, tasalipuriwi aleta sibawa iyewe aya'e. Insya Allah, narekko engka tau melo mappiki jaja okko idi, barakka'na de'gaga nulle nita nasaba magai, de'gaga nita sangadinna pandangan kosong. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala. Satu. Lalu bagaimana dengan ekspresi cintanya Abu Bakar? Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Lettoi Abu Bakar, Pak. Lettoi caranya ekspresi cintanya Abu Bakar. Bagaimana Abu Bakar mencintai Nabi? Ternyata, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ketika terjadi peristiwa Isra Mi'raj, isuroi Nabitta, ipallalempenni Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Palestina. Dari Palestina, di Masjid Aqsa Palestina, dimi'rajkan Nabi. Ipenre'i Nabitta sallallahu alaihi wasallam dari langit pertama, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Di atas langit ketujuh ada Baitul Ma'mur. Di atas Baitul Ma'mur ada Sidratil Muntaha. Di atas Sidratil Muntaha ada Alamul Mustawa. Nappa lisu matoi pemeng Nabitta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkedai Nabitta, "Ya Allah, pekkogani caraku palettukengngi okko tau egae iyewe baritaewe?" Ye. Aga naseng iyaro tauwe, Pak, engkai sideppena, makkeda manengngi ara'e wettuero, "Eh Muhammad, sininna iyaro bicarammu marioloe iya teppari maneng. Mateppe manengngi okko sininna bicarammu mappura laloe, tapi mappammula makkokkoe makkeda purako ipallaleng, ipallalempenni dari Masjidil Haram ke Palestina, dari Palestina naik ke atas, dari langit pertama, kedua, dan seterusnya. Nappa lisu matoko pemeng ilalenna siwennie." Makkedaiwi ara'e iyaro wettue, Pak, Ibu, makkedai, "De siseng gaga tongeng-tongenna, de siseng gaga tuju-tujunna bicarammu, eh Muhammad." Ye, di saat, Pak, Ibu, mappabbelle maneng tauwe. Ye. Siwanua mappabbelle maneng tauwe, maka tampillah Abu Bakar As-Siddiq dengan gagah berani, orang tua yang sangat bijaksana, tappa mette'i makkedai Abu Bakar, "Agi-agi napau narekko Nabi Muhammad paui, tongeng maneng." Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Abu Bakar itu bergelar As-Siddiq. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, Pak, Ibu, idi aga tomatoa iya ko weddingngi as-siddiq toki. Ye. Yasengnge as-siddiq adalah tau de nengka namabbelle. Ya. Orang yang dipercaya, tau mappattongeng. Na iyapa je sesa te makkukue, Pak, Ibu, kadang-kadang idi sesa paggurui anakta mabbelle de naseddingi alewe. Budi, biasa, Pak, idi kadang-kadang biasa paggurui anakta mabbelle de naseddingi alewe. Ye, tingerang gere riolo wettutta anak maneng mopa. Ye. Iya ko arewengngi riolo tomatoatta namelo lo pasae. Ye, laita makanja-kanja pakeanna, makkedani tu anakta, "Mak, Bapak, meloki lao tega?" Makkeda emma'na sibawa bapakna, "We, meloka lo pasae, Nak, meka gandeng ya emma'mu lo pasa Amparita." Ye, aja na mulao. Lisu, Pak, matu wallekko lasse. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Lisu, Pak, matu wallekko doriang. Ternyata, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, engkai ambo'na sibawa emma'na lisu pole pasa Amparita, naiya nangnge tu anana'ta bangsana, iya nana biccu iya, Bu, iya ku pura janci ndo e de napaja napoda subawanna. Ye, nalo maccule suruntu subawanna nakkeda, "He, labai emma'ku ya sibawa bapakku lo pasae." Makkeda nangnge emma'ku, "Iya ko lisu pole pasae, melo i malliangnga doriang." Nobbi maneng subawanna lo bolana manre doriang. Sakalinna engkai emma'na sibawa bapakna pole pasae, lettu'i emma'na bolana, engka toni ana'na mattajeng, "Emma, tegani doriangnge?" Makkedai jawabanna emma'na, "La, Nak, magi annengka lettu'ka pasa Amparita, mate manengngi pabbelu doriangnge." Nih hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Iya. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Mabiasa ladda, Pak. Iye, tabe na, sitongenna iyaro bicarai, Pak. Sitongenna iyaro. Magampammi. Apa de memang nitai anakta. De memang nitai, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nengkia tabe, Pak, Ibu, hakikatnya idi pagguru anakta mabbelle. Ye. Na iyatu ballewe, Pak, Ibu, tabe na, iyatu ballewe mabiccumi. Mabiccumi tu yasengnge balle, Pak. Magampammi, maringemmi napau lilla itu yasengnge balle. Tapi ingat ya. Degaga maladde makkasolang okko tengngana tau egae sangadinna agaga biccuemi. Ye. Tabe, degaga maladde makkasolang okko tau egae sangadinna agaga biccue. Contohnya, ye, dori. Narekko natoddokki dori, Pak, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tabe iyaro dorie mabiccu. Tapi engka tau, Pak, narekko natoddoi dori, tappa mitti we matanna, mette timunna, "Widui, peddina ajeku natoddo dori." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Magi mabiccu, tapi kadang-kadang engka tau, Pak, ibawa lo rumah sakit Puskesmas Amparita, laibawa lo rumah sakit Arifin Nu'man atau Nenek Malomo, bahkan dirujuk ke Makassar. Magai? Karena natoddoi dori, bahkan tidak sedikit tau, Pak, natoddo dori, harus makkeda dottoro'e, harus diamputasi, harus laitappa ajena. Magai? Natoddoi dori, iyaro dorie mabiccu. Depa sedding nengka to mangkalinga engka tau pabborang makkeda, "Wih, mapeddi ajeku natoddo aliri." Nih, hadirin jamaah. Atau engka tau teti aje natoddo aliri. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Lalu siapa lagi yang ketiga? Ye. Ekspresi cinta Nabi kepada sahabat Nabi yang ketiga, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, adalah Umar bin Khattab. Bagaimana Umar bin Khattab mengekspresikan cintanya kepada Nabi, Pak? Sangat luar biasa. Ye. Mateni Nabitta. Ye. Mateni Nabitta, Pak. Tappa engka sahabat podangngi, ya, engka to podangngi Umar, makkeda, "Ya Umar, matei Nabitta." Aga napau Umar, Pak? Iyaro Umar langsung narampu peddanna. Aga napau Umar? Makkeda Umar, "Nigi-nigi tau pauwi makkeda matei Nabi Muhammad, upassarangngi ulunna subawa watakkalena." Luar biasanya cintanya kepada Nabi. Padahal mate tongenni, Pak, Ibu, mate tongenni Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tapi magi na de' natarima amatengenna? Karena cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Engka sitongenna narekko mabbicara cintaki, Pak. Ye. Meloka jolo makkutana ko bapak-bapak e. Biasa manekki jatuh cinta, Pak? Ye, ye, ye. Ada beberapa itu, Pak, Ibu, bahasa cinta. Dan ini yang saya mau sampaikan ki, karena narekko tassalaki memahami, termasuk ye anakta, Pak, engka anakta. Kenapa saya bahas masalah cinta? Karena maega anak-anak, Pak, tassala gara-gara salai batena tomatoanna mappoji lo ko anakna. Hari ini, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, betul apa yang dikatakan tadi oleh Pak Kepala Desa, bahwa hari ini, yako salai bateta didik yang anakta hari ini, belum pi mungkin kita petik hasilnya, tapi mungkin 10 tahun yang akan datang, narekko salaki bateta mappoji ko anakta, 10 tahun, 15 tahun yang akan datang, nappai wedding tapetik hasilnya, narekko salaki, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang hari ini, ya, beberapa waktu yang lalu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, saya yang mewakili Ketua PCNU di Polres itu, ternyata sekarang ini anak-anakta perluki berhati-hati. Terkait apa? Terkait masalah narkoba. Ye. Terkait masalah narkoba. Ye, makkokkoe, Bu, bentuk narkoba yang kemarin disampaikan itu adalah engka tu, ya, tipis ya, saya ambil ini. Ya. Ada jenis narkoba yang seperti ini, Bu. Ye, mappada golla-gollae. Iyaro ko engka tau marengngi, termasuk ini anak ta, ya ko engka nak tau mareangngi makkeda golla-golla makkoni pi, nai mappada kertas e, kemudian disuruh taruh di lidahnya. Nataro ko lilana makke. Yarega tania ko lilana nataro, napaddekke ko danga-dangana. Itu adalah jenis narkoba, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah, dan sasarannya itu adalah sasarannya anak-anak kita yang hari ini masih dalam pendidikan. Iya. Iya nana e sasaranna, Pak. Ya ko tania idi tomatoanna tabe, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya narekko salai bateta mappoji okko anakta, nasabari iyawe anakta e kurang mendapatkan perhatian dan kasih sayang di rumahnya, iyanatu namabiasa paccoddokang anakta. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Apa itu bahasa cinta yang saya maksudkan? Yang pertama, tabe Pak Ibu, yang pertama, bahasa cinta yang saya maksudkan adalah, yang pertama adalah pujian. Iya. Pujian, Pak. Ibu, pujian. Meloka makkutana ko ibu-ibu e. Iyewe anakta iyehe, yang kecil ini, biasa ga maggambara okko bolata. Maggambara okko bolata, narekko pura maggambara, nappa napitang emma'na sibawa bapakna, makkeda, "Emma, Bapak, we kanja'na gambarakku." Biasa ki napodang anakta makkoro? Biasa. Tapi aga tapodangngi anakta wettunna tapitang makkeda, "We kanja'na gambarakku, Emma, kanja'na gambarakku, Pak." Aga tapodangngi anakta? Dek. Iya miro biasa engka to podangngi anakna makkeda, "Iya aja na je'na. Alona koro maccule." Ye. Lo si sokko bapakna, napodasi bapakna makkeda, "We Bapak, kanja'na gambarakku." Tapi aga podangngi anakta, Pak? Lai sampeangngi anakta, aga podangngi anakta? "Iya aja na je, sibuk je Bapak, na aja na muganggu Bapak. Lo bawang maggambara-gambara kore." Tabe, padahal seharusnya tugas kita sebagai orang tua, narekko engka karyanya anak-anakta, napitangngi, nappai podangngi, sesibuk apapun, Pak. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sesibuk apapun, narekko engka napitangngi gambara'na anakta, tapodangngi makkeda, "Weh, luar biasa memang anakna bapak. Macca memang anakna ibu ini," hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Purapi matu yareng pujian, iyanatu ampai anana'e, Pak Ibu, aga lasanna anana'e narekko engka agaganna makanja napitangngi, nappa kita tidak menghargai itu, aga lasanna? Biasaki engka anakta, Bu, paccoddokang. Biasa engka anakta paccoddokang to. Iyatu lasanna tu anana'e tu ko engka karyana na de' naihargai, tappa paccoddokang, tappa masalah ko yawana ranjangnge. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya tugasta iye we essoe, Pak, tunjukkan nilai ro anakta makkeda, "Oh, iyaro iya anakku ro, iya ko engka gaga pura nagambara, engka gaga pura nakkabua, napitangnga." Berarti bahasa cintanya anak itu adalah butuh pujian. Ye. Berikan dia sanjungan. Weh, luar biasa. Kanja'na gambara'na anakku. Kanja'na, macca memang iya anakna, macca memang iya anakku. Tapodangngi makkoro, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh, sehingga anak itu puas. Yako maggambara mopi matu monri nappa engka sikina bawang, baru kita nasihati. Makkeda, "Sudami tadi, Nak, na, alhamdulillah, Bapak sudah lihat mi gambarta, lanjutkan maki lagi menggambar, Nak, na." Seperti itu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Dan inilah yang sering orang tua keliru dalam mendidik anak-anaknya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Agapi tanda cinta yang kedua, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tanda cinta yang kedua, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah sentuhan. Iya. Sentuhan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Laikarawai anakta. Tabe, Ibu sekalian, terutama ini bapak-bapak. Iya, biasa moro tacium-cium anakta ko melo lo massikola. Nih, hadirin jamaah, ini penting, Pak. Ini penting, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Ya, ko melo lo massikola anakta, Pak, suruh dia, ajarkan dia untuk jabat tangan dengan ayahnya, jabat tangan dengan ibunya. Setelah itu, takaddaui anakta, nappa jokka lo massikola, hadirin jamaah yang dimuliakan. Yang hari ini itu yang hilang. Iyaro teddeng iye essewe, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi matu ko lisuki, Pak Ibu, nengka anakta pole makkuliah, engka pole makkuliah, atarruki kaddaui nappa tabau. Masela motu makkeda, magi je nappa ku nakaddo makku. Hadirin jamaah yang dimuliakan. Jadi yang dibutuhkan bahasa cinta yang kedua adalah sentuhan. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tu anak-anak, Pak Ibu, tabe, engka tu anak-anak, iya pa namanyameng pappineddinna narekko ikaddo-kaddowi. Engka anak-anak, Pak, iya pa namanyameng nyawana narekko tollo sibawa, misalnya jokkaki okko tengngana kampongnge, manyameng nasedding narekko jokkai sibawa bapakna, jokkai sibawa emma'na, yakkatenni limanna okko bapakna, okko emma'na. Itu namanya sentuhan, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, mappada-pada matomma idi, Pak Ibu, ini buat berlaku juga untuk pasangan. Berlaku juga, Bu, untuk suami istri. Ya, saya kemarin itu di mall, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ternyata itu istriku nasuka sekali kalau dipegang tangannya sama saya. Jadi kalau di mall itu, Bu, bergandengan tangan, Kak. Jadi ternyata ada orang lihat. Ternyata ada orang lihat bilang, "Ih, Ustaz tauwa mesranya sama istrinya," bilang, "Kak, iya, karena kalau kulepasi tangannya, mau semua nambil barang." Hadirin yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Tabe sentuhan. Ye. Ini, Pak, Ibu, saya ingin sampaikan ki siddi riwayat. Engka siddi riwayat, Pak. Ya. Engka siddi riwayat, engka siddi makkunrai mimmana lolo. Ye. Mimmana lolo. Naipai anakna makkue, lao siruntu sibawa Nabitta. Ye. Wettunna siruntu sibawa Nabitta, iyaro Nabitta meloi male iyaro anak loloe, nagendongi. Ye. Makkeda taro, mungkin bahasanya seperti ini, kada, ami jolo anakta naiya gendongi. Jadi diserahkanlah anak ini dari ibunya untuk digendong oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Depa nasiaga ettana layepa okko Nabitta iyaro anak loloe. Ternyata tappa temei iyaro anak loloe, natemei Nabitta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Spontan nangnge iyewe makkunraie. Emma'na iya anak loloewe, najello-jello anakna, nacairi anakna. Aga napodangngi anakna? Anana paiye jana sipa'na e. Anana paiye jana ampena e. Misseng moga iyatu mepa'eko, iyatu mepa'eko ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang terjadi, Pak? Aga ipodangngi iyaro indo'na anana'e ko Nabitta? Makkedawi Nabitta, "He, issengngi, iyatu nangnge wettunna muacairi anakmu, 40 esso, 40 wenni nabawa peddina." Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betul tadi apa yang dikatakan oleh gurutta Ustadz Mustafa makkada, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, terutama idi makkunraie. Ye, Bu, tabe, mappasengnga lokko idi maneng. Yetu idi makkunraie mawoso ladde timutta. Ye, mawoso timutta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan doa-doana tasseddie makkunrai, doa-doanya tasseddie indo, narekko mangillau doangngi ko yolona Puang Allah Ta'ala, apalagi narekko sujudki okko yolona Puang Allah Ta'ala, disertai dengan deraian air mata, nappa tillau doangeng wija-wijatta, tillau doangeng ambo anakta, yakinlah bahwa tiang-tiang aras itu akan bergoyang, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Onro ladde'na tu idi makkunraie makbul doata. Makanya ibu sekalian, tabe idi uranewe aja lalo tacapai beneta okko bolae. Magi, Pak? Nasaba laleng dalle'ta pole okkoi allomo-lomongenna beneta okko bolae. Makanya makkedai agamata, degaga wedding pakalebbii makkunraie, sangadinna oroane malebbi tomma, degaga wedding pakariawai makkunraie, sangadinna uroane mariawai tomma darajatna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Magi, Pak? Karena rezekinya suami, dalle'ta idi iyewe uranewe, pallomo-lomonga dalle'ta idi uranewe, taggantungngi pole okko bate-batena, taro-tarona beneta, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa hari ini, Pak, tabe, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kenapa hari ini Ustaz Mustafa bisa berdiri tegak di tengah umat? Kenapa hari ini Pak Desa bisa memimpin desa ini? Kenapa hari ini Pak KUA bisa menjadi kepala KUA? Tabe, karena di sampingnya ada wanita soleha yang setiap saat, setiap detik selalu diucapkan oleh istrinya, tori engkai asenna lakkainna maccinrola ilaleng parillau doangenna benena. Jadi tabe ibu, yako millau doangki, tateppui asenna lakkaitta, tateppui asenna wija-wijatta. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sentuhan. Silessureng malebbiku, engkai pada ria mesir. Makanya itu tadi ada ayat yang saya ingin, apa? Ada ayat dalam Al-Quran itu di surah At-Taubah ayat 129. Makkedai Puang Allah Ta'ala. Atau bukaki nanti Al-Quran surah At-Taubah, dua ayat terakhir surah At-Taubah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Ye, tapala iye dua ayat, Bu. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yako makeddoi atinna anakta, isuro lo wattang nalo timoreng, isuro lo massempajang, loi massapeda, isuro lo masiji e lao salai dan seterusnya. Yako ibu-ibu e engka lakkena de'na memang kalinga baca. Tapala iye, Bu e. Ya. Amalkan ini, Bu, ya. Pekko carana tabe apa engka tongetto tu biasa ba makkuaro. Engka anak, Pak, luar biasa, naudzubillahi min dzalik. Sebelum saya jelaskan ayat ini, engka tongeng apa tu anak makkuaro, Pak, Ibu? Weh, naudzubillahi min dzalik. Andaikan ada orang, Pak, ada seorang anak, ye, penghafal Al-Quran 30 juz, menguasai tafsir Al-Quran 30 juz, istrinya juga penghafal Al-Quran 30 juz, anak-anaknya juga sekolah di pesantren, tapi ternyata dia durhaka kepada ibunya, semua amalan-amalannya tersebut tertolak di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi andaikan juga ada orang, ye, luar biasa hormatna ko tomatoanna, maladde maparaka ko tomatoanna, tapi ternyata dia ingkar kepada Allah, maka seluruh kebaikannya pun juga akan tertolak di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebuah anekdot, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Engka siddi tau, Bu. Napalettukengngi ko emma'na, "Ma, alhamdulillah." Matelpongngi emma'na, "Nak, wangkalinga karebai, Nak, makkeda purani gare'na mabbola." Makkeda anakna, "Alhamdulillah, Ma, purana mabbola." 2 bulan kemudian, matelposi emma'na, "Nak, wangkalinga karebai, purani gare melli oto." Makkeda anakna, "Alhamdulillah, Ma, engkana oto, engkana bolaku, engka tona otoku." Iya. Terakhir, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. De'pa na terakhir ceramahku, ah. Terakhir kisah ini. Agama apa malage-lage, terakhir di kisah ini. Ya. Terakhir di kisah ini. Ya. Loi pasae emma'na. Siruntu'i bali bolana anakna, siruntu'i. Ye. Tappa makkedewi iyaro sahaba'na anakna, "Bu, tissenniga anakta? Baru-baru tu pura melli asu anakta. Iyaro asue nellie 40 juta nelliengngi iyaro asue." Emma'na langsung mattelpon loko anakna. Angka telpon. "Assalamualaikum, Nak. Alhamdulillah, Nak. Sukkuru'ka mangkalingai karebatta, Nak. Engkana bolata, engka tona otota. Terakhir wangkalinga kareba, Nak, puraki gare melli asu. Siaga tallengngi asue, Nak?" "40 juta." Makkadewi anakna, "Iye, Emma, pura toni wakkabbura bola-bola, makanja bola-bolana iyaro asukku okko tujunna pintu gerbangnge." Aga naseng emma'na? Terri emma'na, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aga naseng emma'na, Pak, Ibu? Makkeda emma'na, "Demi Allah, Nak, bennengnge engka tau wedding ijajiang, bennengnge engka tau mate, kemudian ijajiangi pemeng." Aga napau emma'na? "Saya rela, Nak, hari ini saya mati. Relaka mate iyewe essoewe. Kemudian narekko ijajiangka yang kedua kalinya, biarmi saya dilahirkan dalam bentuk anjing. Taroni iya mancaji asu, mutaroka okko yolona addemmu, bara setiap hari weddingngi lau tangnga rupammu." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi, Pak, iyewe ana'e, ternyata de' nengka nalisu siara-siara tomatoanna ko kampong. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Agama Okkoni Tete Aji monro, de nengka tollo siaraiwi to matoae, Pak. Tabe. Tania to tu dui nakkattai to matoae narekko isiarai. Aga pale watakkaleta, watakkalena appona. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya iye nanangngi ayat e meo pagguruakki, Pak, Ibu. Laqad ja'akum dan seterusnya. Surah At-Taubah, dua ayat terakhir di surah At-Taubah. Supaya iro anakta de namelle parru okko idi. Iyaro lakketta narekko dinasi di luar daerah. Ya, Pak Amin biasa ke Jakarta. Ya, supaya de nallupaiwi benena, de nallupai keluargana, Pak. Engka tongeng apa je tau bolo Jakarta dinas. Nah, de ga, nappai lettu okko bandara tappa nallupai maneng anakna bica-bicanna. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Supaya de natakkalupa, de nallupaiwi wija-wijanna indo anakna ko bale. Aga, tabe. Amalkan ayat ini, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi," dan seterusnya. Narekko takkabbuarengngi kopi ambo anak takoelei. Ye, bacakan ayat ini. Narekko engka nagollana, aduk. Ya, garui. Carata mangaduk, searah orang melaksanakan tawaf. Kemudian bacakan, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi," dan seterusnya. Ko pura iro, persilakkangngi minung. Tapi nungang anakta, baja sangadia anakta mita deceng. Nengka natakkalupa okko tomatoa pajajianna. Ambo anakta mita deceng, de natakkalupa okko wija-wijanna benena. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Berapa banyak hari ini, Pak, tau sialle benenga, Pak, memulai karirnya dari bawah. Weh, magi na makanja-kanja napakkitai mita Allah. Melle perruha tau. Wedding lai bong. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe, Ibu sekalian, intinya dari peringatan Maulid ini, tabe, bahwa kasih sayang itu harus kita terapkan di dalam rumah tangga. Dan bentuk cinta kasih sayang kita itu, aga iyaro, Pak, Ibu, tanda cintata kepada anakta dan kepada keluargata? Yang pertama adalah pujian. Berikan pujian, berikan sanjungan. Degaga tau, Pak, degaga tau de napoji ko isanjungi. Ye, degaga tau caccai narekko ipoji-pojiwi. Kemudian apa? Sentuhan. Degaga anak-anak, Pak, caccai narekko kita selalu ada di dekatnya. Degaga tau, Pak, degaga makkunrai caccai. Ketika ada masalahnya, kemudian kita hadir memberikan solusi kepadanya. Kemudian yang ketiga adalah memberikan hadiah. Ini terakhir, terakhir tongen nih. Ini terakhir memberikan hadiah. Jadi tabe, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sering-seringlah memberikan hadiah kepada anak-anakta. Ya, misalnya, podangngi anakta, narekko rajikki mangaji, Nak, narekko lettu'ni matu bacata surah Wadduha, kubelikanki buku. Namo mabiccu'mi, Pak, narekko hadiah, itu sangat berharga bagi anak-anak. Makkotoro allebinengetta, Pak, Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah. Ye, puraki massangki, Pak, tawarengngi wassele galutta beneta. Ye, yako maggalungngi tauwe galutta mopa tu. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, berikan hadiah. Makanya Nabi mengatakan, sering-seringlah memberikan hadiah, karena bentuk hadiah itu merekatkan cinta dan kasih sayang. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Mudah-mudahan mabbarakka ri sese labirta maneng. Mari kita tutup dengan bersama-sama membaca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan naimin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'alukal huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma ghfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbana sigara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.